Le module WAGO 0 correspond à l'alimentation, au voyant d'explication des transmissions de données, à la prise RJ45, ainsi qu'à la petite trappe d'accès pour la programmation. Nous avons les voyants de mise sous tension, d'alimentation des différents réseaux. Le module numéro 1, pour notre exemple, correspond à un 750-430, une entrée. A, B, C, D, E, F, G, H en voyant, qui correspondent à B, C, D, E, F, G, H de branchement pour des entrées. L'explication est identique pour le module numéro 2 ainsi que pour le module numéro 3. Vient ensuite le module numéro 4 qui s'appelle 750-530, un module de sortie qui correspond aux actionneurs à prévoir dans le système. Le module numéro 5 est identique au module numéro 4, une extension supplémentaire pour des sorties. Le module s'appelle 750-530. Enfin, nous voyons un module numéro 6 qui est le module de terminaison obligatoire qui s'appelle 750-600. Ce qu'il ne faut pas faire. Considérer les LED A, B, C, D, E, F, G, H comme étant effectivement A, B, C, D, E, F, G, H dans les modules qui apparaissent lors du double clic sur la zone considérée. J'explique. Les modules supplémentaires d'IHM nous indiquent en fait la position du digit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 et 8. Une table de correspondance est donc importante entre les affichages des LED et le tableau ici du signe optique des digital input ou output pour les cartes de sortie.